Sajak corona ko babagai se panyakik urang nanti. Baranak gai. Masuak den baranak den. Cing mati tingga lai. Ah, napek eh. Urang ndak ado barubek tibo. Cuma ai den masalah. Nanti je lah urang tibo. Aduh, urang nan badari nan telepon tadi. Aduh. Apa kaba, ado nan ka barubek tu lah tanyo. Kok ado pasien sakik ulu ati ciek, eh. Ulu ati sakik. Biaso ulu ladiang. Alah. Duh. Samanjak corona ko lah bilangang sado, eh. Urang barubek tak ado, mamintak ubek tak ado, panggilan kalua tak ado masuak. Baa dai? Ka manga lai? Tapaso mananti urang di rumah se lai. Baa ado nan barubek landang. Tapi lai banyak nan sakik, awak nan batambah sakik. Sakik tak deh. Lah nanti-nanti agak tibo lah sabanta lai. Ah, ko ado urang tibo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari ma Buyuang tadi? Dari sawah. Dari sawah. Apo cari ka sawah hari angek-angek iko, pai jo ka sawah, nambah mangalai-ngalai deh. Cari baluik. Manga baluik dicari, punah lah baluiknyo. Babagai isi karajo. Ado karajo dia dah. Soalnyo iko karajo. Aduh. Wah, mak dah cari tu saketek. Aduh. Wah, lo kah? Itu fluid dah. Oh, iko bunyi kah? Iyo. Ado, ha? Patang ko ado urang sakik. Aduh. Itu dah bubek. Gilo-gilo ka sawah se karajo, pai cari baluik. Aduh. Paja paniang puta ka puta se. Lai ko lah dak nan di awak lo tu. Dah lah. Wah. Eh, kopi mamak basantuang jo. Panakan kanciang namo. Nampak awak. Buat lah kah? Jadi, ah, tujuan kamari. Nyo lah, lah, mamak. Buat. Iko, mak. Alah, dia. Ah, kaba-kabanyo ang ado nan angan-angan ang sakik lo, ang. Yo. Iyo. Apo nan idokan sakik ang? Sakik mancik. Babagai siang mah. Di siko dak malayani tu doh lah. Siko sakalian panyakik bisa diubek-i. Tapi ambo manunjuakannyo. Lah bara bilo ari ang sakik ko? Iyolah. Lah lamo tu baa kok kini ang pai barubek, dulu jaleh mamak ang bisa barubek. Maubek an. Patang lo sakik bana lah dah. Oh, patang lo sakik bana lah. Kini lah sakik bana. Ado eloknyo lah dah. Ado eloknyo lah dah. Antu lah kini ko. Tapi agak raso sikit. Lah agak mulai taraso. Yo. Minum lah kopi mak sikit. Alah, sudah deh. Saketek lai nyo tigo raguak minum. Alah. Ko se nak, ko alah. Tu aia panalakin. Jan ang minum dulu lai. Kalau untuk nak mati kah? Ah, rontok ang ninyo ko. Lah. Jadi, bet. Sakik ang tu kalau kecek dukun lamo tu, ah, tu kanai santet bucin ang. Bucin? Ha. Alah bucin tu dah. Budak cinta. Oh, budak, ha. Tu mangkonyo ang jan acok-acok ka sawah. Ha, sanang-sanang ang di rumah, rajin ang mandi. Pang main ka sawah je tah. Gigi ang diacek. Oh, iyolah lah masak padi amang. Tu amak sanang nak babareh tu, macam dak ado ciek alah yo tu. Padi. Bareh ndak ado. Padi ado lai, habih mancik. Weh, habih tu dimancik. Apo lah ka lai. Sakarek dulu makan lu kabo pak jorong lah. Ya, itu udah langsung sajo ka titik poin, iyo ka barubek ang ka? Iyo ya. Apo nan ang bawa? Angok ni bawa mari, badan. Ang ndak lo pandai malawak lah, ya? Indak, pandai lah. Ni dulu, dulu, ya. Tabang lah, kiro. Iyo. Benci. Siang. Kalau pai barubek tu, dibaok bareh, dibaok gulo, kopi. Ai, dah, ah, rokok dak ado ambo dah. Kok, rokok dak ado ambo dah. Kok baok nyo? Rokok dak ado ambo dah. Ado rokok dah. Eh, dak ado ambo rokok. Aden ndak bisa kalua ilmu den tu kalau ndak ado urang mambaok. Ndak ado isi dah. Alatan salah. Habis. Kok baok ubeknyo? Eh. Payuang. Alah. Ndak pandai malawak. Iyo, pandai lah. Tawa lah tu, Zek. Duk buek pondok. Ya, den tawa, Zek. Lah bisa malawak, den caliak buku sakolah, deh. Yasin ang kanai baco, deh. Bana tu Yasin, ya? Cegak, Zek. Ya, ya. Sakik ang tu dak lo paralu den mangecek lamo-lamo bana dah tu. Kalau lah den raso-raso, nah. Sakik ang ko paliang simpel lah. Ang lai tahu colokan? Colokan. Ai. Colokan listrik. Tibuang di rumah beko. Ang colokan, ah, takah iko lah contoh, ah. Ah, ko, ko tahu ang namo ko? Ko ubek, ko ubek rangik namo mah. Rangik ubek tu, kan? Ah, iyo nyo diubek rangik ang cegak lah nah. Ah, jadi pil nyo agiah di dokter, kini amak lah agak kurang bamantra-mantra ko. Ah, jadi pil ko babali di apotek. Biasonyo rangik kalau lah diubek nyo iko langsung cegak nyo. Mati ya. Barati nga. Kalau iko dicubo dikonsumsi di rumah beko, ah, mati sakalian panyakik ang, tamasuak ang mati lo, gai. Aden sanang lo mancaliak ang, ang lah sampai. Ah, beko ang kalau lah mati, ya mamak tingga mambaco Yasin se lai. Ndak acok bana ang pai barubek kamari, gai lah, samak utak den mancaliak ang lah. Ah, lah. Jadi, buek jadi. Beko. Tigo kali makan sahari, yo. Ah, bara kali makan sahari? Kalau kini sakali, yo. Sakali. Ah, usahoan tigo kali makan sahari. Sabab ang ka mati panyakik ang. Kalau sakali ang makan, ah, panyakik ang tu tibo lo nyo baliak nah. Ah, cubo iko, baok iko. Ko ubek kah? Ah, ko ubek nah. Ah, itu tambah ai ado ciek lai. Ko dah ubek rangik kah? Ah, itu ubek nah. Itu ubek nah. Itu ubek nah. Ah, ko baok kah? Jan agiah. Weh, elok mak lai. Ah, elok mak. Nak mati agaknyo kah? Ah, nyo beko tahu eh. Lah tibo ang sinan ko babaliak ang kamari aja, lai iduik ang. Tapi kalau dak kamari ang, lai lah mati ang lah. Eh, dak baliak, baliak lah mati den tu. Makasih, Mak. Lah, makasih, Mak. Baliak tu ah. Ah, mudah-mudahan mangkabua lah. Baliak. Ah, iyolah. Eh, apo lah ko? Dak sakik deh tu paja nan sabanta ko. Paja gilo nah, leh, leh. Kalau sakik tu nyo baok ubek, baok pidatan nyo kamari. Leh ka mungkin. Aka sasiak tu gilo eh nah. Lah, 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 nak mati lah paja ni. Kopi den cek ni. Pitih dak ado nyo agiah. Cik ndak babali gik ko ah. Ko bara bali kah? Bara bali cek kalian kah? 1.000 cek ko mah. Lah tigo urang lagi nak.